khamataiya paobing. Covaxin kaho ari hi Covid Delta variant khangaklila ngachonmiya. Shri Shri Govindaji Temple upgrade kasāli CM Biren Singh la vāzanghaira. Chief Minister N Biren Singh la coup account shohaira. Leikhyang thor aja pao Okchorphi 3 Chahongna pāmili, aja pao Meisai Nangnang rumsa. Bharat Biotech na kasem ari Covaxin hi Covid khangakli 77.8% effective sāya da hānga. Hāngda khalei hi clinical trials third phase wui data athishurda theikakhuina da Bharat Biotech na hāngda lei. Kala Covaxin hina Covid aka ayur Delta variant chiwui einala 65.2% ngakmiya da ari kasema china hānga. Symptom marlāk eina kashok Covid-19 kakazā chiwui vang, Covaxin hi 93.4% effective sāya da company china hānga. Covaxin hi SARS-CoV-2 kazāda eina ngakkhavai Indian Council of Medical Research eina Pune wui National Institute of Virology wui khangachon zanglaga Bharat Biotech na semkashok vaccine na. Covaxin vaccine India mang maningla Brazil, India, Philippines, Iran, Mexico zangda country 16 kadali shichinda khaleina. Shri Shri Govindaji Temple upgrade kasāwui suikahai ranyei Bhumi Pujan Palace Compound Imphalli khuikakāli Chief Minister N Biren Singh la vāzanghaira. BJP National General Secretary BL Santosh, North East States BJP General Secretary Ajay Jamwal, State BJP President A Sharda Devi, kala MLA bingna ministers bingla ranyei chili vāzanga. Bhumi Pujan sākahai chili party leaders eina functionaries bing china thānda tree plantation drive la khuikāhaira da hānga. Chief Minister N Biren Singh la social media platform Koo shichinphok haira. India na semkashok Koo kaho social media platform shichin khare India wui Chief Minister bingwui ngachaili ithumwui CM N Biren Singh na katharāli zanga da Koo wui co-founder CEO Abramya Radhakrishnan hānga. Koo hi March 2020 li launch kasā microblogging platform akhana. Twitter wui maong thāda India wui apam ngateiteidali khaleibingna kachichāwui theikakhui avaram tui eina share sākapaiya platform akhana. Koo hi arui Assamese, Bengali, Hindi, Kannada, Marathi, Telugu, Tamil kala English tui eina shichinpaida leiya. Sorkarna kakatom Atmanirbhar Bharat App Challenge 2020 chilila Koo hina khayui samphanga. Phungyarvakwui lui khavānaobingwui luivātli khangachon sāda social worker Kuira Ruichumhao machinaona hui bag 100 apā tharā mihaira. Khaung 11 kadawui ramnaobingli hui anao khami chi Manipur Organic Mission Agency wui khangachon khuilaga khamina. Kala thuikahai April eina May kachānglila bag 260 mikahaina da hānga. Ngachon mikahai chili ningshi eina ngasoda rārāda khalei zimiksholi chikathā ngachon khami samphangluira kajiwui shitkasang kachihān leiya da Ramsophung Village Headman na phongshok haira. ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯔ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ Manipur Organic Mission Agency and Horticulture Mission Director Office ꯇꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯤꯟꯖꯔꯁꯦ ꯐꯥꯔꯃꯔꯁꯀꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯐꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ social worker Pamei Ruichumhao ꯃꯆꯤꯟꯅꯥꯎ ꯃꯥꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯥꯔꯃꯔꯁꯤꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤ ꯖꯤꯟꯖꯔꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯌꯥꯝ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯇꯒꯤ, ꯍꯣꯔꯇꯤꯀꯜꯆꯔ ꯃꯤꯁꯟꯗꯒꯤ, ꯗꯥꯏꯔꯦꯛꯇꯔꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ, ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯥꯔꯃꯔꯁꯀꯤ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯥ ꯇꯧꯔꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯣꯞ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛꯇꯔꯒꯤ ꯍꯣꯔꯇꯤꯀꯜꯆꯔ ꯁꯥꯏꯠꯇꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯤꯖꯔꯤ, ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ꯫ Thank you. Ajakumwui Van Mahotsav mayonda India wui apam ngateiteidali thingrong lingsang ngarokda khalei hili, Kamjong Headquarter lila District Forest Division eina 42 Assam Rifles Battalion na rungmida mayon haira. DFO Kuira SW Suisana thānda, Kamjong Katamnao Long eina school wui katamnaobingwui khangachon zangda mass tree plantation ranyei chi Kamjong Public Ground li aya khuikā kahaina. 72 Van Mahotsav khamayon chili Kamjong DC Kuiru Worshang Hungyo kala ruichumnaobingna sharuk kakhui samphanga. Students can come and start collecting. Yes, yes. And senior citizen of the village. Okay, sir. We'll start from the youngest one. We'll start from the youngest kid. Youngest one. Become a tree. Tell him to, just tell him it should grow. Khamlang Village Authority eina Katamnao Longna Khamlangwui ruichumnaobingwui vang vaccination program khuikakā eina ngasoda aya Wonyurnao khaling Ranyeila singkā haira. Khamlangwui yaron ngalā eina khararnaobing kachungkha Ranyei chili rāngarumda COVID vaccine chi mi 77 lāngdana kapkakhui samphang haira. Vaccination program chi Doctor Rasomi eina Doctor Mascot na Kasomwui nurse staff bingli ngarumlaga ngarānkhamina. Kala Khamlang khawui ruichumnao kachungkha COVID vaccine kapngarokser haira da hānga. Aja 3rd of July 2021 li, Khamlang Village, Kasom Block, Kamjong District wui alungli vaccination COVID wui hi eligible candidate more than 80% kapkahaina. Aruirui hi Khamlang Village wui eina ina Doctor Mascot, MYC Kamjong CHC wui in charge sāda khaleina. Then yaruili kashap eina COVID vaccine hi mangacheelākla kapmiserlu da yaruili hāngkhamina, ningshilāk haira. Ayawui report athishurda Ukhrulli COVID positive mi phangā samphanglui haira. Phungreitang contact tracing mi 11 kasāli kathum positive sāsāya. Kala positive khani District Hospital li samkaphangna. Town Hall Screening Center li mi 21 test kasāli positive masamphangmana. DC Bungalow eina Wino Bazar contact tracing mi 80 kasāli positive mazangsāmana da TSO report na hānga. Latluida khamataiya paobing. Covaxin kaho ari hi COVID Delta variant khangaklila ngachonmiya. Shri Shri Govindaji Temple upgrade kasāli CM Biren Singh la vāzang haira. Chief Minister N Biren Singh la coup account shohaira. Sharat khami chānpao samphangrumda khalei ahupvali saikhangayāya zimikshong sāserranu.